Былыыр-былыр эмээхсиннээх оҕонньор олорбуттара эбитэ үһү. Эмээхсин: «Оҕонньоор, тыаҕа тахсан маста кэрдэн кэллэр эрэ, күөс буһарыа этибит» диэбит. Оҕонньор сүгэтин ылан тыаҕа тахсыбыт. Биир модьу баараҕай тиити булан кэрдээри сүгэтин талайбыт, онтуката маһа киһилии саҥарбыт: «Кырдьаҕаас, эн миигин кэрдимэ, тыыммын ылыма, туохха наадыйаргын эт, барытын биэриэм» диэбит. Оҕонньор наһаа соһуйбут уонна бэйэтин кыһалҕатын, аһыыр аһа суоҕун туһунан барытын кэпсээн биэрбит. Дьикти мас оҕонньору истибит уонна «Чэ билигин дьиэлээ, дьиэҕит сылаас буолуо, ас-үөл көстүө» диэбит. Оҕонньор маска махтанан, сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн баран дьиэтин диэки хаампыт. Дьиэҕэ киирбитэ, остуолга ас арааһа баар буолбут, маллара барыта саҥа, оһохторо күөх уотунан килбэчийэ турар эбит. Оҕонньор эмээхсинигэр дьикти мас туһунан кэпсээбит. Эмээхсинэ: «Оннук аптаах дьикти мастан эн бу ас эрэ көрдөөтүҥ дуо, баай-далбар олоҕу, дьиэни-уоту көрдүөххүн» диэн оҕонньору мөх да мөх буолбут. Онуоха оҕонньор тулуйбакка маһыгар тиийбит. «Эмээхсиним, аны куһаҕан дьиэҕэ олорбоппун, дорогуйска олоруохпун баҕарабын» диэн мөҕүттэр. Ол иһин эйигиттэн көрдөһө кэллим. Дьикти маһа эппит: Дьиэлээх дьахс барыта баар буолуо Оҕонньор дьиэтигэр тиийбитэ күндү таастарынан симэммит дыбарыас дьиэ дэндэйэн турар эбит. Эмээхсинэ байан хайдах да буолуон билбэт. Оҕонньор эрэйдээҕи наар мөҕөн суустуур, хамначчыт курдук туттар буолбут. Биир үтүө күн эмээхсин айылҕаҕа сынньана барбыт. Күҥҥэ сыламнаан, нухарыйан утуйан хаалбыт. Арай түһээтэҕинэ, илэ дуу, түүл дуу аан Алахчын хотун илэ бэйэтинэн кэлбит. Түксү, туох аатай, киһи баҕата хаһан да бүппэт, эн тоҕо баайга-дуолга ымсыырдыҥ, сиэргин сүтэрдиҥ? Таҥара биэрбитин наһаа нөҥүө түспэт баҕайы, сэрэн диэн сэмэлээбит. Эмээхсин уһуктубута ким да суох, арай салама эрэ хаалбыт. Онтон ыла өй ылан, эмээхсин баайтан-дуолтан аккаастаммыт, дьон сиэринэн олох олоруох буолбут. Онтон ыла сахаларга кэрэх маһы киэргэтэргэ, бэлэх биэрэргэ сиэр-туом үөскээбит үһү.